Nuestros hijos se transformaron, se apartaron, nos dejaron y no nos dimos cuenta, sumergidos en nuestra propia inconsciencia. No hay que ser pobre
para hablar de drogas. La droga existe hasta en la casa más grandiosa. Pero aquí en la Pobla, la fueron entrando para maltratarnos y esclavizarnos. La Pobla de nuestros sueños era pura comunidad. Compartíamos en confianza y solidaridad. Nuestros hijos andaban libres por las calles como pájaros por el aire. Celebrábamos nuestras fiestas, juntos con alegría. Creímos que llegaría pronto la dicha, pero llegó la droga. Y nos escondimos a ver cómo nos destruía, lentamente a pedazos. Nuestros hijos se apartaron, se transformaron, nos dejaron. Y no nos dimos cuenta, sumergidos en nuestra propia mierda. Okay.
Estoy bien, weón. O sea, más o menos nomás, pues. Amigo, en el vicio nomás, weón, pero cuando estos weones no están acá, ¿qué chucha no importa si tengo papel para el water, weón, que si almorcé, weón. Ni una weá, weón. Oye, Janito, te estoy hablando, loco, te estoy hablando. ¿Qué weón? No, no. ¿Qué estás haciendo, weón? No, estoy mirando, si viene el niño problema. Oye, loco, cálmate, loco. Ese weón viene al tiro, loco. Mira, man, si vos te vas a ir en mi casa, quiero que te quites piolita porque vos sois mi amiguito, ¿cachai? Sois mi hermanito. Y vos sois piolita y siempre he sido así, ¿cachai? No me andís correteando, hermano. Ya, ya. Vamos al final, vamos a tomar un copetito. Ya, vamos a pasar a bajar, hermanito. Vamos a pasar a bajar, hermanito. Oye, toma. Déjate dos pa' hoy. Oye, toma calmado, mi amigo. Pásale a la loca. ¡Rusia! ¡Rusia! ¡No va a ser bacano, no! ¡Rusia! ¡Rusia! Oye, Rusia. ¿Y tú cómo te llamas? Romina. ¿Y de dónde venís? De Santiago. ¿Y qué guay andás haciendo por acá? Estamos choreando acá. ¡Choreando! ¿Y andar vos andás puro fumando, qué weá? Ah, si vos sos re chica, weá, ¿cuántos años tenés? Soldatio, si vos sos carné, ¿qué onda? No, si no quiero nada el carné, loca, pero es que vos no parecís rat, vos no parecís ladrona, vos mala, ¿ah? Tampoco habláis como los buenos que andan metidos en el viento, weá, suéltala, vos. ¿Cómo llegaste con algo desconocida, Si mirá qué onda, loco, mirá, para que paré la interrogación, ¿conocés el churejón? Oh. Ese loco me invitó a mí a carretear, a fumar y a pitearnos algo, ¿ah? ¿Quién le venía a hablar así, vos, ah? Voy a decir una weá, ese concho su madre, el churejón, que ese habitante el doméstico culiado ese, y el chico fue peor. Yo no te voy a hablar de moralidad ni ninguna weá, pero es que vos no parecís ladrona, vos loca. Te invitan a huear en la volada y la weá de aquí la grande, ah. Si ese culiado te respetara como ladrona, no te andaría invitando a fumar weas pencas, ah. Me parece que vos sabés lo que yo le pongo de vos. Oye, culiado. ¿Y tus sobrinos, weón? ¿Qué, weón? Che, esos culiados se creen gantes, por loco. Si a mí me saluda solamente porque saben que soy amigo tuyo, por loco. Pero yo le he visto a girarse con los socados, por loco. No le digo nada que me fue a loco. Si yo iba a llevarlo que me fui de aquí, weón, no. ¿Ah? Por algo me puse a estudiar, conchetumare. Y para dormir tranquilo por las noches, voy a trabajar tranquilo, weón. Y si quiero huear, hueo, y era. ¿Y cómo te llamas? Alejandro. ¿Eh? Cortés. ¡Oh, qué Cortés! Ah. Madre, Cortés. Sí, en la puerta todos hablaron de ti y te saludaron. Yo luego los conozco a todos aquí en el barrio, pero hace 5 años que corté todas las manos. ¡Fufifu! ¡Fufifu! ¡Pasa! Mira, la visto por aquí. No, la cacho. Igual más o menos. Más, que más o menos me acuerdo, Rusia, más o menos me acuerdo. La caché con el churejón, ese pavo de eso. Ya, cabro, aquí traje la cervecita. Oye, calmado. ¿Para dónde va? Tranquilo, usted, yo sirvo. Yo sirvo para todo. Oiga, Janito, compré unos pancitos con mortadela ahí para los curaditos de la esquina. ¿Usted cacho? ¿No? ¡Chocolates para el fajón, loco! ¡Taylor! ¡Marito! ¡Lucia! ¡Hace cuática, Fuferfe! ¡Ya! ¡Y aquí, la cervecita! ¡No me compare! ¡Tranquilo, Janito, eh! ¡Eva! ¡Está rica! Oye, Jairo, aquí tengo el puesto, po. ¿Usted sabe las cuentas claras con Cerro en la Frecha? Deja, a mí me gusta. ¿Sabe quién? Cuando pasé por afuera de su casa, ¿y saben quién estaba, no? ¿Quién? Oiga, hermano, tranquilo, su hermanita. Tan linda que nunca me la quiso meter ahí en la onda, mía. Esa weá no tiene la culpa de tu sobrina que la tira tirado, loco. Se preocupe, pura weá superficial, weá. Bueno, weón, pero yo tampoco fui un buen ejemplo para ellos, pues, weón. ¡No digas esa weá, Janito! No, pues, weón, sí. Oye, los cabros chicos tenían de todo, pues, weón. ¿Pero qué les faltó, weón? ¿Qué, plata?
¿Cómo le falta plata, weón? Lo más importante, weón. ¿Qué, weón? El cariño, weón, de los viejos, el cariño de los papás, weón. El papá de esos weones era un borracho de mierda, loco. Hacho culiado, loco, weón. Salud, weón. Salud. Oye, loco. Mejor pruébate una que estoy cargando acá, hermanito. Esta es una que no se leía hace rato. Estoy cargado en dos, sí, pero para carretear nomás. Sí, no, ojalá que hija. Le haga algo, sí, pues no como la weá que me convidaste en antes, weón. Para mala la weá. Bueno. ¿Te sabes cómo me gusta quedar ahí, un perro, ah? A mí me gusta quedar. Ahí se me pone con la. Bueno, ven. A ver. Tranquilo, don Taylor, tranquilo. Mire, mire, mire. Está. Ese es palo rosa. ¡Oh, conchetumar! Oh. Ahí va. Fuego, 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 que vengan los bomberos. ¿De dónde salió, hermano? ¿Qué? Ah, se me la cambió una amiguita mía por marihuana, loco. Me dijo, no le conté a nadie, sí. Ah, por marihuana, ¿no? ¿Estáis pelando, maricón? En todo caso, hermano, tenéis que cuidar la mano porque esta weá ya no se vende. Están vendiendo una weá mala, weón. Terrible patear, loco. Madre, estoy así la weá. Venga la weá, pues loco. Si hoy día no se puede ni confiar en los traficantes, pues loco. Puta, no lo encuentro, pues loco, no lo encuentro. Pero puta, que estoy rico. Más o menos, Después hablamos Rusia. ¡Cacha, me dio suerte y lo encontré, papi! Ahora sí estamos con todo. ¡Mucho madre! ¡Ah, lobo! Ahí va. ¡La diosa! ¡Siga! ¿Ah? La palo rosa. Esta weá está aquí desde los 80, cuando los milicos la metieron para generar el mercado y así poder controlar al pueblo y destruir el poder popular. Digo, loco, si esta weá yo igual la vendí a finales de 2000, hermano, weón. ¿Legal? Ah, sí, pues, coche tu madre. ¿Sí? Con mi amigo la estábamos vendiendo. Pero yo me quería salir, weón, estaba aburrido. Los locos. Todavía la llegan desde la gana, sí, pues, hermano. Yo quería estudiar, coche tu madre, yo quería estudiar, weón. Pero saliste, no es fácil, weón. Saliste, no es fácil, loco. Una vez, cuando estaba hablando con mis compañeros, weón, salíamos ahí a carretear a los palos, a vacilar, weón. Y nunca faltaba el weón que se acercaba, loco. ¡Janito! ¿Tenís weón para vender? ¡Cállate, weón! Siento que la guaya la había dejado de vender hace cualquier rato, weón. Esa es la guaya que más rabia me daba, weón. ¿Ah? Esa es la guaya que más mal me hacía sentir, weón. Una vez, bajaron a mi amigo, loco, ahí. ¡Oh, qué rico! En la playa, con chetumate, vacilando ahí. ¡Ah, rico! Y de repente, loco, no aparece un weón, loco. ¡Benito, va a tener guapa para vender! La loca cachó el tiro en la guaya que yo andaba, por mano, ¿ah? Una vez me llegó a buscar ahí a la pobla, loco. Justo cuando yo estaba sacándole la concha de tu madre. ¡Va, cuche tu madre! ¡Va, cuche tu madre! ¡Va, cuche tu madre! ¡Cuche tu madre! ¡Ah! Si no te salís luego de esta weá, hermano, voy a seguir probando weá, loco. Voy a seguir probando weá. Voy a seguir. Thank you.
Tranquilo, Jalito. Ya pasó, hermano. Venga, párese. Párese, oiga. Ah, tranquilo. Si esta ya me la contó 30 veces, oiga. Venga, tranquilo. Oye, loco. Tranquilo. ¿Está bien? ¿Estamos bien? Está todo pasando nada. Igual, hermano. La fiesta. Oye, tiene razón mi compadre, por loco. Tiene razón, por loco. Si yo soy de los mismos, por loco. Bueno, no del History, por loco. Igual diferente. Porque yo soy un weón curado, por loco. A mí me gusta tomar, por loco. Pero yo, mira, hermano, yo soy uno de los pocos hueones aquí presentes que puede decir que mi cédula de identidad... Calla, ¿qué dice ahí en el carnet? Chucky Camata. ¡Chucky Camata, por loco! ¡Calla, bajanito! ¡Buena! ¡Chucky Camata! ¡Así se llama! Camata, así se llama el pueblo de así. Camata, así se llama el pueblo de así. Oye, loco, menos mal que se pusieron vivos los hueones del registro civil, por loco. Porque así uno se puede identificar más con su pueblo, por hermano. La Abulenta, por loco. Si igual mi viejo trabajó en Codelco. Vale, vale. La Abulenta, loco. Pero si no te salís de esta hueá, te caga, loco. Te caga, hermano. Yo estudié en la universidad, por loco. ¿Legal? Me acuerdo, yo me acuerdo. Loco, no se rían. No, si yo me acuerdo. Yo estudié, por loco. Y estudiaba caleta, hermano. ¡Pah! Y le enseñaba a todos mis compañeros. Los locos aprendían. En serio. Hasta que de repente... un cáncer silencioso. Me enfermó mi viejito, por loco. Se me murió mi viejo, por loco. Como le pasa a muchos mineros, por mano. Juntar platita hoy... para pagar en medicina mañana, por loco. Y cuando se fue mi viejito, weón, entré en la mea depresión, loco, me fui a la concha de su madre, weón. Mi viejito, weón. Por eso a mí no me gusta fumar, por loco. A mí me gusta chupar, loco, me gusta chupar más que nada. Chupar. Y quedar loco, weón. Y cuando estoy muy curado, si no me puedo ni quedar en pie, ¡pa! ¡Pa! Su guaracazo. Y qué horrible. ¡Chucky Camata! ¡Chucky Camata! ¡Chucky Camata! ¡Mata, mata! ¡Chucky Camata! ¡Chucky Camata! ¡Chucky Camata! ¡Mata, mata! ¡Chucky Camata! ¡Chucky Camata! ¿Qué va? ¡Va, tomón! ¿Tiene el huevo o no? ¡Lo sé, huevón! ¡Abre la puerta, po, huevón! ¡Fuera, compadre! ¡Va! ¡El Churejón, huevón! Este huevo lo arreglo yo, loco. Cuidado, sale. ¡Buena, vos! ¡Compadito, cómo estamos! ¿Cómo estamos, eh? ¡Buena, buena! Oye, ¿sabes qué? Ayer me comí una rugia terrible rica y se la puse toda, güey. Así me contaron. ¡Cállese! ¡Cállese! Me dejó todo el tito, güey, aire. Me dejó hasta la cadena, güey. Pasa pa' acá, güey. Te sapo culiado, hijo, la come moco y la concha de tu madre, ¿ah? ¡Sí, güey! ¿Te pasa vos, guacho culiado? ¿Qué le viene a decir? ¡Come moco y la wea! ¡Cuchutumare! ¡Cuchutumare! ¡Te creí el rey de la Pobla, Cuchutumare! ¡Ah, bien! ¡Cuchutumare! ¡Ven, Cuchutumare! ¡Cuchutumare! ¡Ven, ven! ¡Ven! ¡Me cagaste, guacho culiao! ¡Ándate, weón! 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 Seguro que me empeñaste con ese conche de su madre para fumar vicio de mierda, pues no, ¿ah? Ahora ya sé por qué andas en la ensayo y no querés volver a tu casa. A ver, ¿qué hueá? ¿Qué otra hueá empeñaste? Un celular, pero no me acuerdo lo que... Ya, oh, ya. Mira, ¿sabes qué? No llorís más, oh. No llorís más ahí. ¡Soy duro, Jarito!
Disculpa que seamos así de duros contigo. ¿Eh? Mira, no es que seamos duros por andar en la dureza, ¿cachai? Bueno, tú entendí, po, ¿ah? Mira, apenas te sientas mejor, te vais porque tu vieja debe estar terrible preocupada, loca. ¿Preocupada? Mi vieja no está preocupada por mí. Yo no le importo. Ella se preocupa por mi hermana más chica. Yo soy un barco a la deriva para ella. El día que se embarazó de mí, yo de Viña. Arrancándose de todo lo que nunca supe. A mi viejo ni lo conozco. La solo la pura plata que me manda. Y el papá de mi hermana más chica nunca me quiso. Nunca fue un padre para mí. Huevón, superficial. No le importó acompañar su vida al lado de mi vieja. Una mina guapa, inteligente. Inteligente para sacarle plata, sí, po. Le pagó todos sus estudios de psicología y le compró toda la basura de la electricidad. Desde ese día hasta hoy que tiene esos aires de que se la sabe toda. Psicólogos de mierda. Tienen la cagada en su vida y empiezan a aconsejar a los demás pura basura. Y basura fue lo que empecé a consumir sin saber. Rusia. Rusia. Ahí está, acabó nomás, hermanito. Párese, mijito. Ya, párese. Ya. Siéntese. Tranquilito. Oye, Janito. ¿Cómo va la pega, hermanito? ¿La pega? La pega va bien, hermano. Va súper bien. Además que, como trabajo con puro gringo, los huevos son entero locos, son terribles buena onda, sí, vos, weón. Ay, imagino hoy hablando en inglés con los gringos, hermanito. Así, hombre, que fue yo, mi hermano, mi hermano. ¡What's your name! ¡What's your name! Sí, weón, pero hablo más buenas que esas, sí, weón. Ay, ¿cómo que? A ver, déjame hacer una. ¡Let's blow! ¡Let's blow! ¿Sabes lo que significa? ¡Gracias!
pues, weón. Yo entré a mi cotado a trabajar, pues. Vale, vale, sí. ¿Qué fue, man? Me fue ahí en el examen psicológico, claro, weón. Oye, una vez, weón, ahí en la pega llegó un gringo más loco que la chucha, weón. Más brígido que los otros, te justo, weón. ¿Cuántos días estuvo jalando el weón? Uno. Estás loco, pues. Sí, de acá no va a estar un día jalando, weón. Una semana, hermano, ahí. ¿Cuánto una gamba? No, weón, 500 lucas. ¿500 lucas? ¡Una pluma! ¡Por favor! ¡Le voy a que la cambiamos! ¡No, weón, que nada! ¡Me que se gastan como 5 millones! ¡Pero no, pero una pluma, weón! ¡No, paloma, papel y maraquí, weón! ¿A dónde está, weón? ¿A dónde está, weón? ¡Claro, weón! ¡Por lo que le echó! ¡Ah, el casino! ¡Ah, weón! ¡Te digo una weón! ¡Anda a hacer un examen de drogas culiados, pues, weón! Estamos diputados, están avisados de antemano, pues, hermano. Los hueones se arreglan el pichí, hueón. Se inyectan suero para legalizar la sangre, hueón. Todos avisados de este aviso, pues, hermano, hueón. Doble estándar en la hueá, ¿no? Sí, hueón. Es la ley. Exactamente. Al final todos ganan igual, sí. Y tenéis plata, sí, hueón. Claro, claro, esos jefes, pues, no. Oye, si lo que dice acá la franquita de los psicólogos es legal, pues, hueón. Exacto. Oye, el de Gania, siendo que te hacen hacer un examen psicológico, sí. Porque yo también facturando, ¿sabes? Y te hacen hacer un examen psicológico, ¿cierto? Sí. Y te hacen pintar un buen abajo a la lluvia, ¿cierto? Sí, ¿y cómo, cómo pintar un buen abajo a la lluvia? Uno que es del norte, sí. Cuando llueve, ¿qué hace? Una lección, el sala con dorito, con polera corta, ¿o no? Y dale papá la mañana. Tuve que dibujarlo, loco, con pantalones largos, con bototo, con abrigo, con gorro, con un paraguas y con guantes. ¡Puras mentiras, loco! ¡Puras mentiras! Sí, igual no qué. Obvio que por drogo. Estáis fumando, weón, y estáis pensando dónde podéis sacar plata para comprarte otro mono. Que soy un esclavo, weón. Soy un esclavo, esa weón. Trabajo todos los días para los narcos, ¿no? Le lleno los bolsillos del narco todos los días, ¿no? Si no tengo falta. Bueno, tengo como una corriente en el cuerpo así, loco, que me domina, weón, con unos nervios, culiados, que me controlan, weón. Yo soy una máquina de hacer plata para los narcos, weón. Soy un esclavo de esos weones, weón. Ni tienen plata los culiados, weón. Si tienen plata, weón. Porque si vos haces algo contra ellos, ¡pa! ¡Demonio! Rájate con algo, flaquita. Oye, rájate con algo, flaquita. Rájate con algo, flaquita.
flaquita. Flaquita. Déjate con algo. ¡Ven que la va a ir aquí! ¡Ah! ¡Ven que pase la rally! ¡Ah! Es que el cuidado está saliendo cabra chica de tu soporte para acá, weón, y después llega la ayuda, hermano. ¿Ah?
Se la hice cortita nomás porque si otro quiere. Hasta ahí no más llega, pues, hermano. Ya, dime. Sí. Ya, ahora no, sí, para el 15, sí. Ya. Bueno, también, pero cuando usted sale de la casa, señor, que ahora ya las cosas son diferentes en mi vida, sí, hermano. Sí. Ya, pues. Chao. ¿Qué onda? Este weón, me llaman por el atado del chubejón y termina machinando la recarga para el celular, pues, weón, vamos. Niño, problema, amigo. Niño, amigo. Oye, si le hacen una recarga para el teléfono, ahí está el número, el último número que llamó. Ya. Tome. Ahí está la ladita. Vale, compadre. Vaya, con cuidado, vaya. Bueno, yo me voy. Ya me siento mejor para irme. Te quería dar las gracias, Carlos, no sé por qué hiciste todo esto por mí, pero gracias. Vaya, hermana. Cuídese. ¿Y sabe qué? Una cosa. No vuelvo nunca más por acá. ¿Me escuchó? Sí. Ya fue ya. Ya, Janito, Janito, yo voy con la rusa para que se vea derechito para la casa, igual que yo. Derechito. Nos vemos, hermano. Vale, no, no. Oye, menos mal que se va la rusa, loco, que tenía correteado, ¿no? Me pongo curiado como la habrá mateado, loco. ¡Cuidado, Romina! ¡Palo Rosa! ¡No se lo pueden perder! ¿Dónde están los niños? ¿Dónde están?
Los jóvenes. ¡Adiós! ¿Y la bolsita? ¿Para tirar? La bolsita de palo.